Хәйерле иртә. Башҡорт теле дәресен башлайыҡ. Беҙҙең менән бергә телдәр. Телдәр дәфтәрҙәге 31-нсе битте асҡан да, ундағы заданиены аңламаған. Нимә эшләргә кәрәк икән тип һеҙҙән һорай. Йәгеҙ уның менән бергә эшләп ҡарайыҡ. Һөйләмдең төшөп ҡалған Е хәрефле һүҙен яҙып ҡуй тигән. Яҙыламы? Әллә Е яҙыламы тип уйлай Сашала. Иң беренсе һөйләмде ҡарайыҡ. Еп үткәрҙем. Энәнән еп үткәрҙемме, әллә енәнән еп үткәрҙемме? Тимәк, бүгөнгө беҙҙең темабыҙ хәрефе һүҙ башында, һүҙ уртаһында ишетәбеҙ, әммә Е хәрефен яҙабыҙ тигән ҡағиҙәне бергәләп ҡабатлап китәйек. Иң беренсе ҡарайыҡ. Бына ул энә. Һүҙ башында беҙ ишеткәс, беҙ хәрефен яҙырға тейешбеҙ. Шуға күрә беренсе һөйләмдә беҙҙең энәнән еп үткәрҙем булырға тейеш. Хәҙер ошо хәреф ишетелгән, ошо өн ишетелгән һүҙҙәрҙе ҡарап китәйек. Эткә һөйәк бирҙем. Еткә һөйәк бирҙем түгел. Июль айында бик эҫе була. Күрәһегеҙ, бында бөтәһендә лә һүҙ башында хәрефе яҙыла. Хәҙер һеҙ видеоны паузаға ҡуйып, дәфтәрегеҙгә ошо күнегеүҙәге һүҙҙәрҙе яҙып ҡуйығыҙ. Һөйләм башы ҙур хәрефтән башланғанын онотмағыҙ. Эште артабан дауам итәйек. Тағы ла бер нисә һүҙҙе ҡарап үтәйек. Эшсе. Ишетелә, тимәк һүҙ башында хәрефе яҙыла. Ишетелһә лә һүҙ аҙағында беҙ Е хәрефен яҙып ҡуябыҙ. Әммә тип әйтәбеҙ. Йәр. Һүҙ башында хәрефе яҙыла. Беҙҙең яратҡан эремсек. Һүҙ башында һүҙ уртаһында ишетелһә лә, тартынҡыларҙан һуң Е хәрефе яҙыла. Хәҙер дәфтәрҙәге эште дауам итәйек. Һеҙ беренсе күнегеүҙе инде яҙып ҡуйҙығыҙ. Хәҙер икенсе күнегеүгә ошо беҙ күргән һүҙҙәрҙе яҙып ҡуйығыҙ. Иң беренсе, 2 бармаҡ ҡалдырып, ҙур хәрефтән эшсе тип яҙабыҙ. Шунан һуң дауам итеп, йәр тип яҙабыҙ. Һәм эремсекте яҙып ҡуябыҙ. Видеоны паузаға ҡуйып, ошо һүҙҙәрҙе яҙғас ҡына артабан дауам итәһегеҙ. Шулай уҡ бында матур яҙыу өсөн 2 һүҙ бар, эйәк һәм эйек. Эйәк ул подбородок, ә эйек ул йылға исеме. Шуға ҙур хәрефтән яҙыла. Икенсе битте асһағыҙ, дәфтәрҙә эштә дауам итәбеҙ. 32-нсе биттә 4-нсе күнегеүҙе бергәләп башҡарабыҙ. Икмәк, әсәйем, таралды тәмле. Сәй күмәкләп, шауғыр килә өй. Бында һүҙҙәр төшөп ҡалған. Был Факиһа Туғыҙбаеваның шиғырын бергәләп һүҙҙәрен яҙып ҡуйайыҡ. Икмәк бешерҙе. Беҙ бында ишетһәк тә, һүҙ уртаһында һәм аҙағында Е хәрефен яҙабыҙ. Таралды тәмле еҫе. Е тигәс һүҙ башында Е яҙабыҙ 2 өн менән. Ә сынан һуң Е хәрефен яҙһаҡ та, беҙ бер генә өн ишетәбеҙ Сәй эскәндә һүҙ башында яҙыла. Шаугыр килә өй эсе. Шулай уҡ һүҙ башында уртаһында Е. Әммә өнөн ишетәбеҙ. Хәҙер был һүҙҙәрҙе матур итеп үҙегеҙҙең дәфтәргә яҙып ҡуйығыҙ. Телдәр һеҙгә афарин ти, бик матур эшләнегеҙ.
Бүгінгі дәрістә нимәгә өйрәндек? Дәрестә Е хәрефле һүҙҙәр яҙылышын белдек. Хәрефе һүҙ башында, һүҙ уртаһында һәм аҙағында яҙыла. Башҡорт теленән йәй көнө башҡортса һөйләшергә, башҡортса китаптар уҡырға, башҡортса һөйләмдәр төҙөргә, башҡортса һүҙҙәр яҙырға онотмаҫҡа кәрәк. Шуға күрә атай-әсәйҙәрегеҙ менән күберәк башҡортса аралашығыҙ. Шуның менән беҙҙең дәресебеҙ тамам.